Intayamin sa baten ti Apo. Wen intayamin sa rabwen ti Apo. Wen intayamin na yawen ti Apo tayo. Tay sut salakan tayo. Bingken na taengan, hintay ngad ikanta, panang sarabu ken Jesus, nga ariti kapya. Idir itay nga ikanta, tikinatan ukna, Hosana, Hosana. Ubing ken na taengan, intay ngad ikanta, panang sarabu ken Jesus, nga ariti kapya. Idir itay nga ikanta, tikinatan ukna, Hosana, Hosana. Intayamin sa baten ti Apo. Intayamin sa rabwen ti Apo. Wen intayamin dayawen ti Apo tayo. Tay sut salakan tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet ken ka. Kakabsat ti panagtudyo iti pagayatan ti Dios, isu ti kangrunaan nga armas tayo, no agtungtungpal tayo iti pagayatan ken bilbilin na. Isu ti gasat nga hantay masupapakan, gasat nga hantay mas baalan, nga mangted kada tayo. Iti napudpudno nga panagbiag tayo akas Kristiyano, agtalag tayo iti grasya, iti pagayatan ti Dios. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dayto na santuan ang misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Dios manangaasi ken managayat. Atay amin ko na tayo, agkonpesara iti Diyos, aman nakabalin amin, yan kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panaknakenda, ibunan nagdaka, itan daka pagrukbaban daka daydaya wendata agyaman kamken ka gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga
amin. Ket sika apo mi a Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos nga apo. Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Awatem kadaytoy arararawi. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yanta nga'y siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen, ti panangipakda artay anghel, ti dinatulawan a birhen, inawat na tinagloryaan nga anak mo. Napno itiranyag ti Espiritu Santo, ket nagbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaay mo kadi, tatuladen mi, ninaenggasatan a birhen, iti napakumbaba, ken ti panagtudyo na iti pagayatam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkiddaw ka iti Apo a Dios mo iti pagalasinan. Mabalin nga gapo iti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno jay ngatos sa dilangit. Insungbat ni Ahaz. Saan nak ngagkiddaw iti pagalisinan? Saan ko asuruten ti Apo? Dumngeg ka ita, sika akapututan ni Ari David. Di ka aya mapnek amangibus iti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos? Ngarud, ti Apo a mismo ti mangted ken ka ti pagilasinan. Adda balasang aberhen a masikug, aganak to iti lalaki, ket panaganan nanto iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastrekan yu ti Ari ti Gloria, isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin ngagnaed ken kuana. Binangon na itirabaw dagiti adalem adanum, ket ti lansad ti taaw,
impasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kari as sumangat iti bantay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan as sumrek iti nasantuan at templo na. Tinadalus ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ngagserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo ket awaten to ti Dios amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Dios. Isuda ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Kada kami silawam kad panpanunot mi ikatemek duat-duami sisasagana kamadumnge intayangin ikanta Alleluia Alleluia intay amin ikanta Alleluia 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 ipakitam kada kami ti pudno adalan di kayat mo suruten mi ket di nakamabaybayan, intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may paaiken ka o Apo. Iti maikanem abulan, ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel, amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti may sa abalasang a birhen, a naitulag a mayasawa iti lalaki, nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang, nagparang ti anghel ken ni Maria ket kenunana, agragsak ka, sikati na idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insa o ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay mon to ti may sa alalaki, ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ama aramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umay token ka ti Espiritu Santo, insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing, kat maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugan no pay baket unayan, innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramidan, adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kes insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning.
Orin na niya mapaspasamak. Good morning. Datayo. Idi hampay nga uso ti cellphone kada social media kada amin-amin. Adda ugali tayo. Kaslatay mula ni Gabriel. Datay nga Pilipino. Ti uso tatan. Anya di ugali tayo nga dayjay. No dayawom di tao. Kasla adda kaya mo. Kala ko ni apaya besi, apaya friend nga puminpintas ka. Kabukbutang no inya ti sumaruno iti dayjay nga dayaw. Wala kasi kumaday ay kabukbutang no niya anyak kaya mo kuna na kumadayay. Api adda kaya mo kuna ka. Api tumartaraki kamot no kanam ka kabukbutang dayjay sumaruno nga saludsod api nagpintas ta bagmo no kuna na ka kabutingan. Thank you no kunam ka agpautang ka nga rudan kadla sakit ti Ilocano dayjay. Tatamag kan niya tayo ka no dayahan na kunan nga rudan ka han na kang in message ti unos ti manong bulan. Tuno kang ka hi mare kumusta? Nusong batam data na alakan. Nusong batam data na iabot kan utang data nga kasi nga kasla uso ko madayay. Uri mo ni Gabriel amuti ko na nati first greeting na imo na nga kablaaw na kini Maria iti Greek kunada karitos ke karetomene one word laeng no Greek kami nga pag tediponom daya hanak ka expert ti Greek idi agbasa kab ti Greek ka ayan na ganan nalainga nga agbasa napartaka nga agbasa di jay laeng no agi translate kadagi ko nagrigat. So kaya kagudwa ti klase may bimagsak. Nagaya kaskula ami kagapot agbasa kam ti Greek kapinpintor di seminaryo impagkapagkat na di Greek alphabet ija enti diding nakita di jay padi idi ikatin na si murot nagaya pininpinturan na yung ngampadi day jay. Kay kareto mine kunana day jay. Anya ti kunana hail highly favored one. Kunana daytoy nainggasatan daytoy kunana ti Gabriel kanyana ni. Sika tinaidumduma ti pategna. Highly favored one. Sika tinainggasatan. Kunana kuma. Iso jay karkararagan tayo ti Abi Maria. Sika tinainggasatan. Inayon tayo kadagiti amin babae. Kaya karito mine. Kunana iti Greek dayay. Highly favored one. Sika tinainggasatan kadagiti amin babae. Pinampanunot ni Maria dayay. Ngayon baga ti anghel. Napingin baga na nga sakti na inggasatan kadagiti amin nga babae kaslang mula ti kung kunak kanyayo nga no dinayo mo ay mari nagpintas ta buok mo anya ti sumaruno naya ti saludsod highly favored one sika ti na inggasatan kadagiti amin anya ti pampanunutan ni Maria umutang nga ta daytoy nga anghel kasla taga Salcedo nga no dinayo mo kadda kasaruno na anya ti kasaruno na ay nagdagsen nariribok ni Maria. Ay imbaga na nga sikat na inggasatan kadagiti amin. Pinampanunot ni Maria, anya ti kunana, highly favored one. Anya ti insaruno di anghel, dadyayan di consequence di jay dayaw. Amoy ti dayaw, di panagdayaw. No kumano narabrabaw nga sao ka, parato ko na tayo, amoy di parato nga sao. Parato, di tayo pasablugam. Highly favored one, kunana. Kasi ka tiniinggasatan. Anya ti sumaruno, pinampanunot ni Maria, nariribok, anya ti kunana, agsikog, dayagaya man. Nagdagsen di consequence, di panangibaga na nga, highly favor, nainggasatan kadagiti amin a babae. So ano day tay, mangmang tidak ti recollection, wano tok, wano anya, day tay retreat, wano ka, alaan da jay curriculum vitae kung kunana dagita dip ed ko makadakwa ka apanda alaan di biag mo sadaka padpadayawan nga umunad jay sa kanto mula kakaasi nga agtartarabita ija di daka dengdenggen nagrecollection ti Tagodin National High School di Kalman ka inintroduce nak ti asawa ti kaanak ka nagpamayat daya ka balbalatungan dak mga umuna sa adak to kakaasi nga agsasao da jay highly favored one kunana kanya ti consequence na agsikog kanto. Wow, nagdagsen. Kumaysa balasang ubing balasitang, balasitang, agsikog kanto. Dayjay.
Amuyo da Luke chapter 1. Kadagiti makagura kin ni Apo Santa Maria, dagiti mangisursuro nga haan nga usto ti panagrespeto kin ni Apo Santa Maria, haan da pulos asagiden ti Luke chapter 1. Haan da maiturad nga sagiden. Taapaya agulbod dan binasa dadta Biblia samo ibaga nga hangos usto ni Maria martilyon nyo ta ladawan na samo ko na kadadtoy Luke chapter 1 kagurgura handa pulos nga sagiden dato ya mo no nangalaan dakin ni Apo Jesus nga awan ti imay ditoy lubong ni Apo Jesus nga awan nang yanak ya kamuan na nabtuog siguro din na pandanang uong libag data ni Apo Jesus nga handa nga sagsagiden datoy naglawag daytoy naggapwan na kay karito minay sikati na inggasatan anya ti sumaruno na agsikog kanto ipas ngay mo to dadto yan na nagsaludsod mo't ani Maria kas ano ang mapasamak kat may saak a birhen haanda manan kagura daman natin bagana nga birhen pagpagulbudam nga rod ni Maria kadadtoy Biblia tayo hantay mo mabalin nga ilibak kas ano nga mapasamak ka may saak a birhen sa linungan na kanto ti Espiritu Santo dayayan iso nga dagiti makagura kin ni Apo Santa Maria dagiti hanga mamati ti panagsikog ni Apo Santa Maria they don't believe in the Holy Spirit the power of the Holy Spirit anya ti kapintasan nga pampanunutan tayo dito kakabsat anya dagiti mabalin tayo nga pagadalan kunana dayay ulit-ulitan tayo walang imposible imposible ti imatang ti tao anya dayay agsikog ti maysa a birhen na dalos nga babae ubing kaya na nga kaya na nga agsikog ta Dios nga Holy Spirit nga rod no mamati ka at ibilag ti Espiritu Santo sa balin sa mga isa espiritu ti pampanunutin niya espiritu sa mo ti tubay to amoy ti espiritu ti tubay to ka mangirurumen anak nga riingan tabiyag mo ka awan turturungan agas asok tamatam niya ti espiritu nga nadakes siya mo may no mo makontrol aga dadailan na ka niya espiritu sa linungan na kanto iso nga dagiti makagura kin ni Apo Santa Maria dagiti mangisursuro nga usto ni Apo Santa Maria handa mamati ti espiritu sinalinungan na nga rod awan imposible maikadwa, the perpetual virginity ni Mary, yag nanayon nga kinabirhen na, haan nga nadadaal, pinasanto na, kunana. Iti matang ti tao, ada kayo nga, ada background na ti medical field, haan nga mabalin, aganak ka. Kas ano nga rod nga maprotektaran ta kinabirhen mo, kanya tayo ngam sabali nga rod, ta Diyos iso na. Iso nga dagiti banbanag, iti biyag tayo nga haantay, kabailan nga panunutan, kasla narigat nga aramidan if we pray no palubusan tayo ti Diyos nga magtrabaho kada tayo kaya na tayo abalbaliwan ta Diyos nga rod isuna saan nga tao imposible kanya tayo ngam kabailan ti Diyos haantay mabaling nga panunutin nga agsikog ti maysa nga birhen ngam isuna ka chikan la kanya na batit la dayjay ngam amuyon niya ti mensahe na dayto nga napasamakin ni Maria wen dijay kanayon tay nga ulitin dijay pinagwen ni Maria idi imbaganan nga inawat nan maaramid ko makanyak akas insaom nalawaganen ti lubong kaslamag king kaano idi hay Mari nagpintas kan laam mo si kapela kasasayaatan kadagiti amin nga kukumarek dakes intuno ko nanak I thank you amare de jayon ti kabubutan ito ko nanak lahang nga roden ane kapag bayad ko lak kuryente intuno nagwon kan naglawag jerupanan intuno naawat na nagsip nga tarupa mo ta di makitan di maagtext na i-block ka pa yan naglawagan di pa nagwon ni Maria naglawagan mangrugin simreken ti pan nakaisalakan dito lubong that is Jesus dayta ti kagurgura dayta ti isurso ay haan nga pulos nga sagidan nga isuro dagitay makagura ken ni Apo Santa Maria but they cannot deny the fact nga dadta ni may Apo Maria nga iso ti di pa nagwon na di pa nakausar ti bagina iso ti pan nakaisalakan ti lubong kay so daytoy kanayon tay nga ulitin submission to the will of the Father
Euray kung mano marigrigatan tayo, narukop dati katatao tayo, managbasol tayo, ngam na pinpintas lata, pasantun na tayo, no, sumurot tayo, iti pagayatan na. Kadagiti kayat tayo, anya mo dagiti iyararungaang tayo, iti biyag tayo. Anya mo dagiti tartarigagayan tayo, iti biyag tayo nga, iti mata tayo, iti nagbasit nga utek tayo, imposible. No Diyos ti agtrabaho, awan ti imposible. Amin ken kuana kunak nga ruden ka dagiti nay narigat tayo a panunutan na laklakaan ti Dios nga aramiden. Anya dagiti kasla tartari gagayan tayo nga kasla para kanya tayo ki imposible. No ti Dios ti agtrabaho nalakalaeng nga aramiden. Dios nga min isuna. Na ulitan tayo nga ibagbaga. Datay nga min ti mangmangted ti limit ti grasya ni Apo Dios. Apaya no dadawatan tayo ka bakahan na kaya. Baka haang ko kaya. Manarigat nga aramidan, dahil ti limit tayo. Ngam isunahaan. Imagine ni Maria ubing balasitang. Pinagbalin na nga iso ti nagdalanan, tinangisalakan. Sino naglakam, datayon. Datoy tayon, agragragsak tayon. So nagmayat mo pagyamanan tayo ani Maria, ti panagwun na. Nohaan nga nagwun ni Apo Santa Maria. Anya nga ruti pan nakaisalakan nga tanjak amon. Hantay ma-imagine, I can imagine a world nga awan ni Apo Jesus no awan ti Kristiyano. Kas ano nga tatilubong tayo no hanga nakastrek ni Apo Jesus anya nga tanga kagulo. Naggulo pa yun, kaadda pa yun, yan tulakon no awanan. Imagine nyo tilubong tayo nga awang kinilaw Awan ati pudpud no na, no? Awan ti kinapudno nga ibiyag tayo nga sursurutin tayo nga imbaga ni Kristo kan na po ni kay Hesus Kristo kanya tayo anya nga tatilubong tayo. So ang kapintasan kakabsat no man pay marigrigatan agtungpal iti pagayatan ti Dios no man pay kaslahan ti kabailan nga panunuten no ti Dios ti agtrabaho nalaka na laeng nga aramiden. Batit tay laeng anya ko makasla ko matapok tay laeng itilubong nga mang panunot ti kayat ni Apo Dios. Adayo nga dakdakkel, adayo nga nabilbilag ti kayat na kadatayo. Iso na pinpintas latta ti agtungpal na may mayat latta ti sumurot. Agyaman tayo kini Apo Santa Maria, taga Puken kuana, na isalakan ti lubong. Nagmayat nga rodje ko na nga kekareto mine. Hail, highly favored one. Sikati na inggasatan kadagiti amin kunana. Intuloy tayo mat amin ababai. Imagine ta ubing nga balasitang pagnaan ti anak ti Dios insagana na. Tinakamay mayat kina po Santa Maria. Kalpasan nga na isagana na imay ni Apo Jesus. Nagungar adu pay la nga mamati. Umay na tay pay la sursuruten agparparang pay laeng. Kita tani Guadalupe, Jay Fatima, Jay Lourdes. Han na tayo lang binaybayan ni Apo Santa Maria, gapo idi na nausarin di baginan, sursurutin na tayo pailaang no makalipat tayo, agparang pailaang umay na ipalagip. Nganya ti kunanakin ni ijay kana, ijay kasar, tungpalin nyo ti ibagana. Kanaan nyo ibagbagan ni Apo Santa Maria, tungpalin nyo ti ibagana. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Kumararag tayo, ket intay idawdawatan tigimong tayo, kente entero alubong. Tababaan tinaimpaposuan nga asi ti Diyos. Mawayawayaan kumati sa ngalubungan, manipod ti amin akita ti kinadakes. Si papakumbaba tayo nga rod ako mamang iti Diyos, ket kuna tayo. Diyos nga amami, patgam dagiti as asog mi. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo, papadi, ken ti kadagupan dagiti agseserbi ti simbaan, tapno agtalinaed kuma iti anepda amang yadal iti tattao ti baro awagas ti kinasimbaan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti opisyales iti gobyerno tayo, lokal man wenno nasyonal, tapno babaen iti napudno a panagserbida, maagasan iti nakaro a sakit amang parparigat kadagiti tattao.
ti panagibulsa kadagiti pondo, panagagom iti turay, panagririkyar ken daddu mapay. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kaparokyaan tayo nga addaan iti nakaro a pakakumikuman, dagiti napapanglaw, awanan pagsapulan, ken masaksakit, tapno babaen iti Diyos agubwayan iti amin nga imbag, ken bendisyon, maipaay kuma iti kasapulan da iti inaldaw, ket makapagbiagda nga adayo iti panakaswitik, panakairurumen, ken panakapaspasuli. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti familya iti sangalubungan, masursura da kuma asalimetmetan iti sakramento ti kasar, ket agbalin dagiti tunggal na gannak a responsable, ken dagiti anak a natulnog, ket mapagtalineed kumalatta ti respeto ken ayat iti uneg ti pagtaingan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti minminatay tayo, tapno babaen iti namnama nga inpatuldo ti Diyos, sumaklang da kuman iti sidong tinamarswa, ket makainanada kuman nga adaan kapya. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Diyos nga amami patgam dagiti asasog mi. O amas itatalik kami adinggam dagiti dawdawat mi. Iso nga indatag mi iti sakaanam. Paraburan ken bendisyonam dagitoy akiddaw mi. Ket agserbida kuma dagitoy parati pakaidaydayawan tinasantuan unay anagan mo. Dawatin mi dayto ilinagan ni Kristo nga Apo mi. Waten ka duhapo, dagitoy sagot ti tao, nagurapay makitangin, ayat dilinaunda, manipot ti bantay, paylay karayan kentano, dinagpanungkat dita, dagitoy ti bunga ni anos regna ken rigat apagyaman migen kagen mangengkas ken ayan awaten kaduapo dagitoy sagot ti tao nagurapay makitangin ayat dilinaunda kadagitoy nga iman nga ita sinulugaan mangiyawat kadagiti daton anak nanayan isuda kumang betlaeng di makayawatan di kapyarak sakit ayatan ayusan alenkan o ako bagito'y sagot di tao nakurapay makitangin ayat dininanda kadagitoy kaimang iyawatan di kapyarak sakit ayatan ayusan isudan to kumang betlaeng ni mag-isa
Amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. At may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Kitaem kad apo daytoy na idomduma a sakripisyo tapno ti pannakiranod mi iti daytoy a misteryo ti Eucharistia. Pudno kuma a maawat mi ti parabor anamnamaen mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari katurumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiyainan, sana impatuldo idi nga addan. Katimot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangputan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin na arsa. Ilangit kan daganap no iti pakaidaydayawa. Usana, Usana, Usana iti kangat madaydayaw ti umay iti naganti apo. Usana, Usana, Usana iti kangat Usana iti kangat wa. Usana, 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 Usana iti kangat Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mingarot tay paimo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pamati. Tunggal iti dayto tinapay mangan kami ket iti dayto Kalis uminom kami, iparang-arangin, di papatay mo, o Apo, agigay di, yay mo. iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo taipaay mo met takaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon a biag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket dualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. It dem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti itad ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi timingmingam no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya amin kapya. Urde kasyan Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, unti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararua. ito'y puso ito'y biyak ko. Tigil ko
Kumararag tayo. Apo sa lakniban nakam, sa laknibam kad dagiti pinakan mo iti nailangitan a parabor mo, tapno dagiti nakiranod as iraragsak kadagiti sakramento, malakaman dati pudno a kapya, gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti anak tayo, ti Integral Youth Ministry, ti panangidaulo dati dito na Santon Amisa, into ni bigat ti masapa, idaulwan dagiti kamang ti taga Sisa Santa Maria de Guadalupe. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon Amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.